Hello, salam sejahtera dan selamat petang saya ucapkan kepada semua yang bersama-sama dengan saya dalam webinar pada hari ini. Terlebih dahulu, terima kasih saya ucapkan atas kehadiran anda semua yang sudi meluangkan masa dengan kami dalam webinar ini. Saya Umar Sri selaku moderator anda pada petang ini. Selamat datang ke webinar kita pada hari ini yang bertajuk Mencegah Ketagihan Permainan Video. Cara mencegah kesan negatif, psikologi, akademik, sosial dan fizikal. Baiklah, sebelum saya memperkenalkan tuan speaker kita, mari saya bercerita sedikit tentang penceramah kita. Beliau adalah Dr. Edward Chan, PhD dalam psikologi, Masters dalam pembelajaran, Masters dalam perubatan pemakanan dan juga dalam kepujian psikologi. Beliau merupakan ahli terapi pasangan bertauliah, ahli psikologi kaunseling bertauliah lembaga, ahli pengamal Persatuan Psikoterapi Malaysia, ahli Persatuan Psikoterapi, Kaunseling dan Psikiatri Antarabangsa. Beliau juga merupakan seorang fellow dalam Majlis Psikoterapi Sedunia. Beliau merupakan penceramah jemputan Kongres Psikoterapi Sedunia ke-9 pada tahun 2022, penceramah utama di persidangan antarabangsa psikoterapi, kaunseling dan psikiatri yang keempat, dan juga beliau merupakan penceramah jemputan di persidangan Eropah ke-37 mengenai psikiatri terapi skema. Beliau telah menterbitkan pelbagai buku, antaranya adalah Dancing with Alligators, Konsep Utama dan Psikologi Korporat. Beliau juga merupakan pakar terapi dalam klinik Amin yang bertauliah. So, itulah sedikit tentang penceramah kita pada hari ini. So, tanpa membuangkan masa, marilah kita mempersilakan tuan speaker kita pada hari ini, Dr. Edward Chan. Dipersilakan. Selamat, selamat tengah hari, Uma. Terima kasih untuk introduksi yang sebaiknya. Terima kasih, Dr. Okey, hari ini kita ada satu topik yang amat penting, yaitu ketagihan gaming. Ya, ini ketagihan bukan saja ada kebanyakan kanak-kanak, orang remaja bercukat dan juga ada orang dewasa ada mengalami ketagihan ini, dan ketagihan ini ada kebanyakan kesan keburukan. Termasuk pelajaran, sekolah, pelajaran, kerja, hubungan keluarga, hubungan pasangan. Ini semua adalah kesan yang tidak baik dari ketagihan gaming ini. Ya. Jadi Uma, kamu ada apa-apa soalan yang kamu nak tahu tentang topik ini? Ya, betul doktor. Seperti yang doktor katakan, di mana masalah gangguan permainan video ni bukan saja akan menjejaskan kanak-kanak tapi juga dewasa. So hal ini di mana akan membuntukan perhubungan mereka. Baiklah doktor, saya juga dapat tahu statistik Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO meletakkan gangguan permainan video iaitu gaming disorder sebagai isu kritikal yang boleh memudaratkan kesihatan mental. So saya pasti banyak masalah, banyak kesan negatif daripada ketagihan permainan video ini, doktor. So kita akan, saya harap doktor akan jelaskan sedikit apa masalahnya. Tapi terlebih sebelum tu doktor, saya pasti ramai masih tertanya-tanya tagihan permainan video. Okey, pertama kita perlu membuat definisi apa artinya ketagihan. Right?
Jadi dalam pendapatan umum ketagihan ini ialah bagaimana kita boleh mencakapkan satu perkara ialah ketagihan, seperti ketagihan tada, ketagihan ada kebanyakan kan, Betul, ketagihan doktor. membeli belah pun ada. Kopi, kafein ada. Ya, jadi apa artinya sebenarnya ketagihan? Apa pendapatan umum? Okay, so ketagihan yang saya faham adalah doktor di mana kita ada terangsang keinginan yang sangat tinggi untuk mencapai sesuatu. Dan jika kita tidak mendapat rangsangan itu, kita akan mula rasa tidak sedap hati, seharian kita tidak akan rasa gembira tanpa mendapat rangsangan tersebut. Itu yang saya fahamkan tentang ketagihan, doktor. Sebenarnya ketagihan kalau dalam bidang psikologi dan psikiatri kita ada satu diagnostic manual, satu manual kan yang kita membuat bagi diagnosis untuk semua yang psikologi punya disorder ya. Dalam buku yang lama, manual yang lama itu yaitu DSM-3, memang ketagihan tidak ada dimasukkan dalam DSM yang lama itu. DSM nama penuh ialah Diagnostic Statistical Manual ya, ini untuk membuat diagnosis. Tapi dalam DSM-4, DSM-5 sekarang ketagihan ini adalah termasuk dalam manual ini. Jadi apakah Uma fikir ialah signifikan untuk sama ada ketagihan ada dimasukkan dalam DSM manual atau tidak? Oh, doktor tanya adakah patut dimasukkan ya, doktor? Bukan. Itu bukan soalan saya. Soalan saya ialah apakah signifikan sama ada ketagihan ada dimasukkan atau tidak dalam DSM? Saya rasa kita ada kita ada ketagihan seperti doktor katakan kita ada banyak ketagihan, right doktor? Saya tak pasti jika gangguan permainan video ni diletakkan atau tidak di DSM-5, tapi bukan itu bukan soalan saya. Soalan saya ialah ketagihan in general, right? Okay. Dia dalam DSM-3 memang tak ada dimasukkan. Tapi sekarang DSM kita ada telah dimasukkan kebanyakan ketagihan lah, ketagihan dada, ketagihan arak, ketagihan seks, semua ini sudah ketagihan pornografi mungkin tidak tahu ada dimasuk atau tidak, tapi ada kebanyakan ketagihan sudah dimasuk, ketagihan in general since DSM-4, ya. Jadi apakah itu soalan saya significance yang sudah ketagihan sudah dimasukkan dalam manual ini. So apa yang boleh saya fahamkan, mungkin pada masa itu ia bukan kebergantungan kepada ketagihan bukan banyak berbanding sekarang. Dia sudah dimasukkan di DSM-5, dikategorikan, mungkin kebanyakan orang sudah menjadi ketagihan. Is it doctor because a lot of people addicted? No. Actually, significance ini ialah begini. Ini bergantung bagaimana kita view ketagihan. Whether kita nampak ketagihan sebenarnya ialah satu sakit, penyakit, macam diabetes, cancer ini semua penyakit macam depression, kita sudah lama masuk dalam menu kerana kita berasa ini kemurungan ialah satu penyakit. Tapi dalam mungkin 10 tahun lalu DSM-3 kita
merasa ini di DSM belum satu penyakit. You hold on ada satu core ya. Okay. So seperti yang doktor katakan tadi, buku DSM-5, so ini adalah bukunya, diagnostic kriteria from DSM-5. So buku inilah yang akan digunakan oleh pakar psikiatrik, psikologi untuk mengenal pasti tentang setiap penyakit mental, kesihatan yang dikatakan dan telah pun ditakdirkan. So ini adalah salah satu buku yang digunakan untuk kita melihat bukan saja jenis penyakit tapi juga simptom yang boleh membolehkan kita mengenal pasti seorang itu mempunyai penyakit tersebut. So sementara kita masih tunggu kehadiran doktor, kalau para penonton, tuan-tuan dan puan-puan, jika ada sebarang persoalan, puan boleh tanyakan sekarang ataupun boleh tulis di chat box kita supaya saya boleh bacakan selepas webinar ini. So apa-apa soalan boleh letakkan di chat box. Ya, doktor sudah kembali datang, doktor. Ya. Yeah. So ini ialah significant ya yang since DSM-4 ketagihan sudah dimasukkan dalam DSM, artinya professional psychology psychiatrist kita nampak ketagihan ialah satu penyakit. Sebelumnya kita pendapatan ke orang ramai, especially all the politician kita fikir, tapi sekarang di Malaysia pun masih ada kebanyakan orang berfikir demikian. Ketagihan ialah kerana orang dia tidak kuat fikiran, not strong view, weak view. Ini ialah ini dia punya salah, sendiri punya salah. Ya, mereka fikiran tidak bagus, jadi menjadikan satu mangsa ketagihan. Tapi sekarang kita tahu, kita pendapatan sudah tukar since di SM4, kita pendapat ketagihan memang ialah satu penyakit. Bukan dia punya responsibility, bukan bergantung saja untuk patient, untuk orang sakit, tapi kita perlu menolong mereka. Bukan saja mereka, kita menghukum mereka saja. Sebelum ini memang cara ini bukan terapi, ini kita menghukum mereka saja. Kasih dia dalam penjara, kasih dalam rehab, semua ini ialah hukuman pun punya cara. Memang ini tidak function punya, tidak ada fungsi punya. Kerana mereka ialah mangsa juga. Bukan kita mau menghukum orang yang ada kanser atau kemurungan kan. Jadi kita perlu ada sama punya pikiran terhadap orang yang ada ketagihan, walaupun ketagihan dada ataupun ketagihan gaming. Ya, ini ialah sudah satu tukaran yang profesional pun punya ada pendapatan lah, pikiran. Mungkin orang ramai masih belum sampai tahap ini. Ya, tadi ini ialah satu fungsi webinar ini untuk memberitahu orang ramai sebenarnya ketagihan ialah satu penyakit, bukan kesalahan kanak-kanak ataupun orang dewasa saja. Ya, bukan mereka semua dia punya tanggungjawab untuk memulihkan diri sendiri. Kita harus menolong mereka juga. Ya, kita boleh buat satu terapi untuk mereka, menolong mereka. Kita akan discuss banyak cara bagaimana boleh menolong orang yang ada sudah dapat ketagihan dan bagaimana betul avoid, prevent juga. Ya. Tepat sekali, doktor. Saya rasa memang webinar ni akan membantu ramai ibu bapa di sana yang fikirkan, oh sebenarnya anak saya ni, mereka mungkin tidak fikir ini masalah kanak-kanak mereka dalam kalangan kanak-kanak, tapi lepas doktor meng-highlightkan dan juga membagi tahu bahawa
Ini bukan benda yang simple, benda ni merupakan benda yang serius yang harus kita lihat kerana gangguan permainan video ini merupakan penyakit, merupakan satu penyakit. Ya doktor, terima kasih untuk itu. So bila kita katakan benda ni penyakit, semestinya setiap penyakit ada punca kan doktor, sebab menjadi ketagihan. So boleh doktor terangkan apakah sebenarnya punca ketagihan permainan dalam talian ini doktor? Puncanya memang ada beberapa jenis. Okay. Ada punca yang physical, karena kita tahu ketagihan ini ada berkaitan dengan neurotransmitter atau kimia otak, ya, sepertinya dopamin, noradrenalin, ini kimia otak. Ada setengah orang mereka memang dia mereka punya gene, mereka punya kimia dopamin memang tidak cukup. Okay. Ini bukan mereka punya kesalahan, mereka dilahirkan demikian, tidak cukup dopamin, jadi mereka akan bersendirian, cuba beberapa cara bersendirian untuk meninggikan dopamin mereka, seperti minum arak, hisap dada, buat seks, ini semua cara untuk meninggikan dopamin. Jadi memainkan ini gaming, online gaming pun ialah salah satu cara juga. Okay. Ada lagi ialah ADD, Attention Deficit Disorder. Ini Melayu panggil apa? ADD. ADD saya kena cari dulu doktor. Nanti saya bagi tahu semula. Ya, ini berkaitan juga dengan dopamin. Ya, orang yang ada ini ADD, mereka tidak dapat fokus, tidak dapat buat belajar, tidak dapat buat bekerja dengan baik, ya, karena kimia dopamin ini juga tidak cukup. Jadi mereka kita ada banyak research, ya, penyelidikan untuk menunjukkan orang yang ada ADD ini memang mereka senang, kebanyakan ada petagihan pakai-pakai, ya, petagihan dada, arak, gaming pun ada ketagihan, ya, kebanyakan. Jadi ini adalah punca physical. Okay. Dan satu lagi punca ialah psychological trauma. Okay. Orang yang trauma di Melayu pun trauma kan? Betul doktor. Ya, yang kebanyakan orang mengalami trauma semasa kecil, semasa mereka masih ada jadi kanak-kanak kan. Jadi trauma ini mengibatkan mereka ada emosi yang sakit, emotional pain. Jadi untuk mengelakkan emosi kesakitan ini, mereka membuat berjenis-jenis berkaitan untuk block out emosi yang sakit ini. Ini ialah jadi ada kebanyakan punca yang psikologikal. Mungkin ada orang merasakan tekanan kerja, tekanan perhubungan, pakai tekanan, mereka tidak mau memikirkan, tidak mau menyelesaikan semua tekanan ini, jadi mereka pergi membuat pakai ketagihan sebagai ketagihan gaming, ya. Tadi ketagihan ada dua jenis. Ada ketagihan yang sosial kita boleh menerima, macam gaming, itu okey punya ketagihan. Ada lagi ketagihan pekerjaan. Ada kebanyakan orang mereka kerja saja, ada masa buat apa-apa pun. Jadi ini socially acceptable punya ketagihan. Ada memang ada ketagihan yang
society tidak boleh senang menerima ketagihan dada, menghisap dada, menghisap arak, menghisap rokok pun boleh okey kita terima. Jadi ketagihan, tapi semua pun berketagihan. Jadi kita belum membuat definisi lagi apakah itu ketagihan. Jadi ketagihan sebenarnya mereka ada banyak proses yang sama. Bukan saja kita berasa gembira, berasa excited, kan? Tapi juga kalau kita tidak membuat ketagihan itu, kita akan ada yang apa kita panggil withdrawal symptom. Kita akan berasa tidak senang, berasa sakit sampai ya. Kita tubuh sakit, ini semua ada physical pun punya simptom juga. Macam kalau ada kebanyakan orang tahu, memang saya sudah ada sendiri mengalami, dulu saya merokok. Kalau berhenti merokok memang tidak selesai banyak. Jadi withdrawal symptom ada dua jenis. Kerana kita ada yang kita panggil physical dependency, berkandungan fisikal dalam ketagihan. Tapi juga ada berkandungan psychological. Misalnya merokok, kan? Kalau kita tidak mau berhenti merokok, memang kita beberapa hari kita ada physical withdrawal. Kerana kita sudah berkandung physical pada nikotin. Tapi ini 3 hari, 4 hari sudah cukup untuk kita clear. Tapi masih kebanyakan orang tidak dapat menghentikan merokok punya ketagihan. Kenapa? Kerana berkandungan psychological dependency. Jadi untuk menghentikan berkandungan ini ialah lebih rumit. Ini kena kita buat terapi, psikoterapi, counseling, untuk menolong kebanyakan orang apa panggil kita addict kita panggil apa, orang bertagihan ke? Orang bertagihan ini menolong mereka. Ya, ini adalah situasi gaming punya bertagihan. Kita kerana mereka bukan saja ada physical berkandungan, memang mereka ada juga. Kerana walaupun tak ada nikotin, tapi kerana semasa mereka membuat gaming ini memang mereka ada ini dopamine punya spike, dopamine mereka memang ditinggikan. Jadi kita perlu menolong mereka bagaimana buat treatment untuk menolong mereka punya dopamine lebih ada secara yang lain untuk ditinggikan. Alright? Dan mereka memang perlu psikoterapi, counseling juga untuk menghentikan berkandungan psikologi mereka itu pada ketagihan gaming. Ya. Faham, doktor. Saya rasa memang betul seperti doktor katakan secara fizikal, kan. Even kita ada ketagihan shopping di mana ramai yang suka, sekarang dalam talian pun mereka suka shopping. Seperti doktor kata, walaupun tak ada fizikal, walaupun kita tidak ada phone dengan tangan kita, tapi tabiat doktor katakan psikologi, sebab tu kita perlukan terapi untuk membaiki balik ketagihan kita. Baiklah, doktor juga katakan bahawa kita ada jenis ketagihan, di mana ada ketagihan yang komuniti kita pun akan menerima, dan juga ada ketagihan yang mereka rasakan tidak betul, seperti ketagihan dada semestinya tidak diperakui. Tapi bagaimana dengan ketagihan permainan dalam talian, doktor? Adakah doktor rasa komuniti kita akan menerima ketagihan ini, ataupun dirasakan satu ketagihan yang sangat buruk, doktor? Ya, community support ini ialah
memang kurang sedikit, right? Kalau pedagian dada, pedagian arak, kita ada ini AA, NA, Alcoholic Anonymous, Narcotic Anonymous, ada juga family member punya support group. Tapi gaming memang kita tak ada gaming anonymous lagi. Kalau di sebelah Perak saya tidak tahu ada atau tidak. Di Amerika atau Europe ada ini the gaming anonymous. Memang di Malaysia belum lagi ada ini. Ini memang satu support group yang bagus. Kita harus ditubuhkan. install. Ya, Ya, ditubuhkan. Yes. Tapi kan doktor, juga sekarang kita boleh siap daripada dulu, tapi sekarang kebanyakan ramai remaja kita berminat dengan permainan video, ada yang menyertai tournament, competition di mana mereka dapat lumayan, dapat rewards yang mereka excited, dan juga kita ada education dalam gaming. So bagaimana kita nak membezakan sama ada gaming ni akan membantu para remaja ni ataupun ia seperti yang doktor katakan ia akan jadi penyakit mental pada mereka? Adakah any apa-apa penilaian yang boleh ibu bapa yang boleh buat terhadap anak-anak mereka untuk mengenal pasti sama ada ia penyakit ataupun tidak? Maksud kamu pedagian ini ialah bergantung sama ada penyakit yang lain atau tidak? Doktor, lebih kepada penilaian if there's a meter that they can check whether it's addiction or it's a normal severity. Kalau dalam DSM-5 ini ada kebanyakan kriteria. Kamu perlu melihatkan di ini DSM. Mungkin ada 5 kriteria, 6 kriteria. Kalau either kriteria ini dimuaskan, dan kita boleh membuat satu diagnosis ada kedagian ini. Atau tidak cukup kriteria, mungkin kita nak 5 kriteria, tapi kita hanya orang ini hanya ada 3, jadi ini so tak ada, kita tidak boleh cakap severity. Yang boleh kita cakap ialah hanya ada kedagian ini atau tidak. Macam kita tidak boleh macam cancer stage 1, stage 2. You got cancer or not? Ini mungkin ada setengah kedagian dalam kita boleh ada instrumen yang lebih dalam lagi dari DSM-5. Mungkin itu kita boleh membuat penilaian lah bagaimana teruk dia punya kedagian. Faham doktor. Ya, seperti yang doktor katakan, dia memang tertulis di sini doktor, gambling disorder, di mana seperti yang doktor katakan setiap simptom ni sudah pun dikategorikan sebagai mild, moderate ataupun severe tahap ketagihan. So, saya rasa ini menjawab persoalan saya doktor. So kalau kita ada para ibu bapa yang ingin mengenal pasti sama ada anak itu ketagihan atau tidak, so boleh membawa anak tersebut jumpa pakar psikologi untuk menentukan sama ada ia adalah ketagihan ataupun tidak. Doktor, apabila kita menceritakan tentang ketagihan, semestinya akan ada kesan negatif, kan doktor? So boleh doktor ceritakan kesan negatif psikologi ketagihan permainan video dan juga cara untuk mencegah dan mengurangkan kesan negatif ini, doktor? Jadi soalan ialah apa kesan negatif untuk ketagihan. Ya, memang ada banyak kesan negatif. Seperti fokus yang tadi kita ADD itu, ialah ketagihan ini memang akan karena kita harus
tahu orang kedagian ini mungkin mula-mula mereka membuat gaming ini dalam 1 jam, 1,5 jam, 2 jam, tapi semakin teruk mereka punya ketagihan, semakin mereka meningkatkan masa untuk mereka membuat untuk ketagihan gaming ini, sampai mereka pun tidak mau membuat apa-apa yang lain, tidak mau belajar, tidak mau pergi keluar social, ini mereka mau buat gaming saja. Jadi ini semakin teruk. Karena kenapa? Dalam fikiran umat, kenapa akan mereka membuat begini? Tidak belajar, tidak fokus, is it, Doktor? Bukan. Kenapa orang ketagihan ini semasa lama, semasa teruk mereka punya ketagihan, mereka akan meningkatkan masa buat gaming ini. Mula-mula mungkin 1 jam, sampai 2 jam, 3 jam, 4 jam, seluruh hari. Sekarang saya faham, Doktor. So, Doktor lebih tanya kenapa semakin ketagihan semakin banyak mereka meluangkan masa. Saya rasa untuk menjawab soalan ni dia jatuh balik pada definisi yang doktor bagi tahu di mana kita akan terangsang dengan dopamin kita. So saya rasa semakin banyak mereka ketagihan, so dopamin tersebut no longer, dia tidak lagi rasa terangsang. Mau lebih banyak lagi. Ini sama dengan ketagihan yang lain macam dada, rokok, mula-mula kita boleh hisap 5 batang, tapi lama-lama macam dulu saya 1 paket 1 hari. jadi ini kerana yang apa kita buat untuk meningkatkan dopamin, kita perlu lebih lagi. Dopamin ini fungsi memang begini. Mereka ini dopamin memang ada banyak guna. Kerana dopamin ini menolongkan kita buat kebanyakan barang, ya, memberikan kita motivasi, mencari pengalaman lain, pengalaman baru. Tapi ada keburukan juga kalau keburukan ini ialah terhadap ketagihan yang banyak. Dopamin pun boleh memberi pengaruhan. Faham, Doktor. So sekarang kita sudah pun mengenal pasti tentang kesan negatif dan semestinya kita sudah terdengar terdapat berbagai kesan negatif psikologi daripada permainan video ini. So saya rasa soalan yang semestinya dinanti-nantikan oleh para penonton adalah cara untuk mencegah ataupun mengurangkan kesan negatif ini, Doktor. So apakah yang boleh mereka lakukan untuk mengurangkan gangguan permainan video ini? Jadi kita mesti ada strategi yang alternatif replacement untuk meninggikan dopamin. Kerana kita menolakkan ketagihan gaming ini. Jadi kita perlu replace dengan cara yang lain, cara yang healthy punya untuk meningkatkan dopamin. Tidak kita memberikan minuman arak atau cara yang buruk lain menjadi satu ketagihan lain. Kita mesti mencari satu cara macam musik, senaman, ini semua ialah cara boleh meningkatkan kita punya dopamin. Jadi kita perlu menolong orang ketagihan ini menggunakan cara yang mereka suka untuk replace yang ketagihan gaming ini. Ini pertama. And then step by step, mungkin
mungkin setengah orang perlu kita memang di kita punya center, the International Psychology Center, kita collaborate dengan Well Lab, kita ada ini the kimia otak punya test, neurotransmitter test, kita boleh mengajian dopamine level mereka, mungkin Uma boleh showkan sample report yang dopamine rendah, patient kita. Jadi kita boleh nampak kalau dopamine mereka memang rendah, mungkin setengah the patient ini, orang berdagian ini kita boleh prescribe bukan saja obat, memang ada banyak obat, tapi juga nutritional medicine, obat nutrisi untuk yang ini semula jadi punya suplemen, boleh macam L-dopa, boleh meningkatkan mereka punya dopamine. Jadi kita kedua-dua cara combine, cara the physical dengan cara psychological untuk menolong kebanyakan orang berdagian mendapatkan pemulihan, rehabilitation, right? Yeah. Kalau saya boleh share screen, doktor saya jika sampel report. Saya ada masalah teknikal. Okey, saya share semula. So inilah sampel report yang doktor jelaskan tadi. Ini untuk basic neurotransmitter test, di mana anda boleh lihat di sini kita ada serotonin, GABA, inhibitory neurotransmitter. Kita dapat membaca tahap kedudukan dalam badan kita. Juga kita ada excitatory neurotransmitter seperti dopamine, neuroadrenaline, adrenaline, glutamate, dan ya, ini adalah basic neurotransmitter test yang doktor bagi tahu sebentar tadi. Baiklah doktor, soalan seterusnya saya rasa doktor telah pun menceritakan tentang cara kita untuk mencegah kesan negatifnya, dan salah satunya adalah dengan mencari alternatif yang baru. So itu yang direkomendkan, disyorkan oleh doktor apabila kita merasakan diri kita mengalami ketagihan permainan video, kita boleh mencari alternatif lain untuk menukar ketagihan ini, untuk merangsang dopamin diri kita. Doktor juga menceritakan di mana doktor pernah menjadi seorang mangsa dalam ketagihan merokok, dan kalau boleh doktor cerita serba sedikit pengalaman doktor daripada menjadi seorang ketagihan perokok, di mana saya pasti doktor bebas merokok sekarang. So bagaimana doktor mencari alternatif? Adakah ianya satu tindakan yang susah doktor? Ya, cara alternatif saya yang saya sendiri dulu saya dapat ialah saya dari hisap rokok, saya hisap ini ini the pipe dan cigar. Jadi ini hisap juga, tapi bertagihan itu lebih susah menjadikan satu berdagian. Kalau cigar, kalau kamu tahu, memang kita tidak menghisapkan dalam kita punya lungs, paru-paru kita. Tidak merosakkan paru-paru, betul. Ya, Kurang, kita di mulut saja, tapi kita ini merupakan satu hisapkan juga. Jadi itu ya satu saya bukan cakap ya cara yang most healthy, tapi itu boleh menolong saya bagaimana menghentikan itu, dan juga saya ada salah satu girlfriend dulu, dia ada memang tidak suka saya menghisap rokok, jadi itu akan menjadi satu motivasi juga untuk
give up pendakian itu. So unfortunately saya tidak ada jumpa satu pakar psikologi untuk menolong saya dari sendiri saya cari proses. Tapi kalau mau, bukan semua orang boleh sendiri menghentikan pendakian ini, karena pendakian ini memang satu pengalaman yang kompleks, bergantung dengan punca. Kalau ada punca trauma, ada pun punca banyak tekanan, ada punca fisikal, memang lebih rumit untuk memulihkan. Jadi kebanyakan orang mungkin perlukan penolongan pakar psikologi untuk menolong mereka menghentikan kebanyakan ketagihan seperti ketagihan gaming. Tapi kita harus juga bercakap sedikit dengan apa yang spesifik dengan ketagihan gaming ini, karena ketagihan gaming ini memang walaupun ada kebanyakan proses yang sama dengan ketagihan yang lain, tapi ada juga dia proses spesifik, yang menjadikan dia satu ketagihan yang sangat susah untuk kita menghentikan dia. Pertama ialah ini semua itu programmer, gaming programmer, mereka mungkin ada study psikologi, mereka tahu bagaimana membuat satu gaming yang memang atraktif, untuk meninggikan dopamin. Mereka memberikan pertama proses ialah immediate reward. Yang reward ini memang dengan serta-merta mereka yang ada diadakan, lebih punya point atau lebih punya treasure atau apa pun, mereka ada dapat ini reward. Dan kedua, mereka akan meninggikan yang ke cara untuk menjadi pengalaman yang lebih baru, pengalaman untuk memberikan lebih dopamin, yaitu a more complex level punya permainan. Mereka akan the next level. Jadi mereka memang pandai ini programming, membuat itu game yang memang very addictive, jadi itu ialah yang unique point about ketagihan gaming. Kedua ialah kebanyakan ada setengah segment of the population, seperti orang yang ada ASD, autistic spectrum disorder, Asperger syndrome, ini ialah orang yang ataupun introvert saja, memang mereka tidak suka bergaul social. Jadi dalam gaming ini sudah ada satu dunia yang mereka dapat, karena orang demikian mereka punya EQ akan ialah rendah, tapi mereka punya SQ, system quotient, memang bagus. Jadi orang segmen population demikian, mereka memang suka gaming dan mereka merasa mereka boleh menjadi bagus dengan gaming. Mereka punya self esteem pun naik. Jadi selama lebih lama mereka akan lebih membuat gaming ini lebih teruk. Mereka punya ketagihan seperti sampai seluruh hari mereka pun tidak keluar, mereka buat gaming saja. Ada kawan menjemput mereka pun tidak mau pergi karena mereka memang sudah tidak suka bergaul, right? Jadi ini ada pull and push factor menjadikan kenapa kebanyakan orang menjadi mangsa
ketagihan gaming ini. Jadi ketagihan gaming ada dia punya spesifik, punya proses untuk trap kebanyakan orang. Ya. Itu Saya rasa doktor telah membuka rahsia para game developer secara psikologi. So para penonton inilah merupakan kenapa kita jadi terangsang sebab mereka memang membuat game tersebut untuk lebih tertarik diri kita dan juga secara psikologinya seperti yang diterangkan oleh doktor. Saya rasa doktor telah pun menjawab kebanyakan soalan kita dan juga telah memberi kita pengetahuan tentang permainan video. So saya ingin tanya pada para penonton, tuan-tuan dan puan-puan, jika ada sebarang persoalan boleh letak di chat box ataupun tanya kita, tanya doktor sendiri. So kita melihat, saya rasa ya, kita ada satu soalan di chat box, doktor. Saya ingin bertanya, apakah peranan ibu bapa dalam membantu anak-anak mereka yang ketagih permainan? Ya, ibu bapa memang ada peranan yang besar, right? Kalau boleh, sebelum kanak-kanak menjadi penagih, kita perlu buat limitation untuk gaming, untuk memakaikan phone, semua punya digital punya resource. Kita boleh buat game dengan board game macam Monopoly. Dulu saya kecil saya memang suka memainkan Monopoly dengan kawan, dengan family member saya, itu memang healthy gaming. Kalau masa untuk ini semua yang tadi kita cakap, gaming yang amat menarik, senang menjadikan satu penagihan itu, kita perlu kasih limit. Kalau ini sebelumlah kanak-kanak kita menjadi penagih. Tapi sudah menjadi penagih, kita ini memang susah kita untuk membuat limit. Mereka akan melawan kita, mereka akan jadi kita buat yang tadi kita cakap itu satu replacement. Kita memujuk mereka keluar holiday, keluar satu theme park yang bergantian satu aktiviti yang mereka suka juga. Suka akan memberikan mereka punya, meninggikan mereka punya dopamin. Tapi yang lebih sehat punya aktiviti. Itu boleh kita buat. Tapi memang kita harus ada phone free, computer free day, itu cara bagus. And then memang no phone, dia sama-sama makan, sama-sama dinner, kita mesti limitkan. Ya. Dalam masa saya semasa kecil, saya television free juga ada. Ibu bapa saya juga, ini hari ini tidak boleh menonton TV pun seluruh hari. Supaya kita perlu buat demikianlah, supaya kita boleh buat. Kerana saya dalam menulis satu buku itu ialah Good Enough Parent. Okay, kalau boleh saya akan penunjuk buku itu. Okay, saya kamu boleh tanya Aulia datang kepada kabinet saya untuk ambil buku itu. Jadi satu chapter ialah saya panggil presence instead of present. Okay. Ya, ini buku English lah. Kita sedang translate kepada bahasa Melayu.
Ya. Kalau kita memberikan kebanyakan ibu bapa tak ada masa, mereka kasih gaming saja untuk kanak-kanak main. Ini semua akan mengibatkan kanak-kanak tidak perlukan kita sudah. Jadi ini gaming ialah ibu bapa mereka sudah. Mereka tidak perlu kita sebagai ibu bapa. Jadi sebagai ibu bapa kita mesti tahu sebelum kita ada anak, mesti kita perlu dapatkan tahu kita mesti kasih masa quality time dan quantity time juga untuk mereka supaya tidak mereka selalu pergi buat gaming saja. Inside here. The small blue book, yeah, this one. So ini buku. Are you man enough to be a father? But in the second edition, you'll be a good enough parent. All right. So saya ada satu chapter dia panggil presence instead of present. Ini ialah the artinya lah. Kebanyakan senang saja ibu bapa mereka buat Belikan hadiah. Ya, belikan kebanyakan hadiah supaya gaming ini okay, I can find it later. Presence of presence. Apa lihat kah? Ya, boleh doktor. Kehadiran dengan hadiah saya. Ya, atau hadiah, kehadiran. Tapi dalam English lebih menarik lah, presence atau present karena yeah, because sound the same, right? So, any last minute question? Saya rasa itu sahaja soalan daripada semua dan juga masa tidak. Saya rasa kita memang akan ada banyak soalan dengan ilmu yang doktor ada. Sebenarnya satu hari tidak cukup untuk kita Ya, tentang. jadi untuk kalau orang ramai mau follow, bukan saja kita ada treatment untuk orang sama ada mereka ada kanak-kanak ataupun sendiri atau partner, ada ketagihan gaming atau ketagihan yang lain, kita ada expert boleh menolong, right? Dalam kedua-dua cara ini, cara fisikal, cara psikologi. Dan juga kita ada boleh buat training untuk sekolah, untuk guru-guru, untuk ibu bapa bagaimana mengelakkan, avoid, prevent ketagihan kebanyakan ini. Dan satu lagi kita ada kursus, professional course untuk memberi training yang siapa yang belajar dalam bidang ini yang amat penting untuk bagaimana menolong kebanyakan orang memulihkan mereka dalam bila mereka sudah ada ketagihan gaming ini ataupun ketagihan yang lain. Kita ada banyak khusus dengan ketagihan yang bermacam-macam, ketagihan dada, ketagihan arak, ketagihan berjudian, semua pun kita ada, ketagihan seks pun ada. Ya, jadi kita boleh orang yang mau menolong memang boleh join kita punya khusus, boleh log out kita punya website. Website kita ada bahasa Melayu punya, English pun ada, Cina pun ada. Ya. Terima kasih doktor, menarik sekali. So doktor tidak saja memberikan kita definisi, memberitahu kita tentang kesan, tapi beliau juga telah menolong kita dengan cara dan juga servis yang
yang diberikan oleh International Psychology Center, di mana anda boleh melihat di website kami International Psychology Center di Google, dan kami seperti doktor katakan kita ada di 3 bahasa Inggeris, bahasa Melayu dan juga bahasa Cina. Baiklah doktor, saya ingin mengambil kesempatan ini mengucapkan terima kasih doktor atas segala penjelasan dan juga penerangan yang sangat terbaik. Terima kasih doktor. Terima kasih Uma. Ya. So, saya rasa yang ini akan kita akan menutup webinar kita pada hari ini, iaitu so para penonton sekalian, saya harap webinar ini telah membuka mata anda bahawa bahawa permainan video ini bukan satu perkara yang sangat remeh, kerana seperti doktor katakan ini boleh jadi sebagai satu penyakit mental. So dengan itu berwaspadalah dengan kanak-kanak kita semasa mereka bermain. Baiklah, ini akan menutupkan webinar kita pada hari ini. Terima kasih doktor, terima kasih semua yang sudi hadir dan juga selamat petang. Selamat petang. Bye bye.